E ciao zusammen, il meis nome è Elin ed igl è spenedouras per la vossa emissiun Minisguard. E sco emprem vogl oz per vus oters e surtut pils vos dretgs. Cun ballons a buna luna han affons fatg endamen ier venderdis ch'els vegn da november ei il di internaziunal dals dretgs d'affons. E cun in stan a tschuglatta caulda ha il survetsch social da Cuera vuliu far attents a creschier d'affons tge che quei munta. Per exempel che vus veis il dretg da sedustar sch'enzatgi vul far enzatgei nausch. Alla Selma Buzimkic è grad in tip per vus. Also das Aller, Allerwichtigste ist, dass ihr nicht ruhig sind und nicht schweigen, sondern euch unbedingt jemandem wenden. Zum Beispiel den Eltern oder vielleicht kann auch die Lehrperson sein, die Jugendarbeit oder Kindertagesstätten oder irgendwie einfach eine erwachsene Person und dass ihr es nicht für euch behaltet. Sedustar a raquintar a persunas sch'enzatgi less far enzatgei nausch e che vus veis dretgs a quei è entir onn. Ea, ed in da quels dretgs chi nous tots vagn è viver sainza tema. E precis per quel dretg vegn pil mument cumbattia mordio sigl entir mund. Il schinumno cumbat encunter il terror. Perche chi terror vò dir navot oter chi far tema. Ed ils davos deis è nia baito bler sur da terror. Ma perche fan terrorists insomma tema? Terrorists lessan far tema a fetg bia glieud, a quei cun violenza. Els fan attentats, per exempel cun bumbas e cun buis. Els blessegian e mazzan è adina puspei persunas ch'en casualmein leu a s'empon da nuot. Cun ils attentats lessan els terrorists cunzun che entir mund meri sin els a survegnir tema. Els terrorists tratgan che sche la glieud vegli tema, sappien els contonscher lur finamiras, perquei che negin ughegia da sedustar. Precis quei è avant en'emda capitò en la Frantscha. Terrorists han fatg in uschè numno attentat terroristic a Paris. Els han mazzò ina massa persunas, caschunò gronds donns, ma eben er fatg tema. E quel betg angal en Frantscha, mabain sigl entir mund. La Frantscha è però betg per l'emprema eda neida unfrenda d'uschè ina attacca. Schon all'entschatta da quest onn han terrorists mazzò ina massa persunas e la gronda part dals terrorists eran franzos. Perche perquei stuain igl emprem vurdar in po enavos en l'istorgia dalla Frantscha. Avon varga tschien onns era la Frontscha in toc pli gronda che quei ch'ella ei oz. Tier la Frontscha s'udeva ina gronda part dall'Africa. La Frontscha veva semplamein surpriu quellas tiaras cun sia ferma armada e creau aschi numnadas colonias. Pli tard ein quellas tiaras sedustadas ed ei ha dau uiara e bia morts. Oz ha la Frontscha buc pli colonias. Ma entras quei ei ina part emigrada en Frontscha per anflar leu lavur. Ad oz vivan entgins dals vegnents suenter en quartiers paupers als urs dals marcau gronds. Biars han buc lavur ed ei negina pusseivladad d'anflar ina, els se sentan stuschai dalla vart a quei vilenta. Ed exact quei nezegian extremists. Els dian ch'els sappien dar il sustegn ch'el stadi detti buc. Ed è sch'el temps dellas colonias ei daditg vargaus, pretendeni che exact gliez seigi in mussament con nauscha che la Frontscha seigi propi. Ed ascheia damogn ils extremists perfin da persvader singuls da far attaccas da terror sco avon in'jamna a Paris. La Frantscha è stada l'emprema terra chi ha sustegnia ils Stats Unids da l'America encunter ils terrorists. Ma quai vot naturalmaing betg dir chi la Frantscha saja la colpa da tuot quai. Er otras terras èn schon gnidas attachedas da terrorists e che las attachas han fatg chi tot vegn ussa controllò anc pi bain. Ea, ed ign nov, ign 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 nov nov nov, ils 19 da november 1999. In bel datum, betg? Ma betg angal quel, el è er fitg important per l'entira Engiadina, perche chi avant 16 ons è il Vereina nia avert. E lez ho fatg l'entir viadi tranter la Engiadina Bassa e la Portenza pi spert, pi cumadevel e pi sier. Ma betg angal per nous, na er pils Morins. Mhm, vet schon sentì endretg. Per els co. Schi lura less ir in Engiadina. Ün less ir sur il pass e tschel tras il Vereina, sai da ons til dai uossa il tunnel dal Vereina. Morins dai fingià bler pü lönch, però che cha'l Vereina ha da che far culs Morins guardaina pü tard. Pacific tras il tunnel, intant Cermon va sur il pass. Quai era plü bod l'unica via per ir in Engiadina Bassa. Mangiar ils Morins? Na, amo auters jodan il Vereina. I svelta lö ed i svelta inavor, i es pü sgür. El es fich, el es quest fich üna buna roba. Ma id es pü cuort Vereina. Scursnì il temp per la mità. Dubel pü svelt co sur il pass. L'inviern d'eira lura eir suvent serrà e privel da lavignas. Perquai gronda festa avanzai da Jons, üna colliaziun süra per tot on per l'Engiadina Bassa e quai fin uossa. Per mai es quai alch fich agreabel. Eu viagia jent cul tren, id es is po ler, id es quiet, i's riva güst uschè svelt cul tren da A a B sco cul auto. E quai vala impustüt pels Morins. Sur il pass dovrna blerun pü lönch fin in Engiadina ed il viadi es eir amo blerun pü privlus per els. Ai ai ai. Pers sun rots. Ün pèr füss bun, tots sun rots. Na per Vicermon füss i massa svelt intuorn las stortas, na, tot alch auter es il motiv. Ün experimaint. Ün morin sot ün vaider, ingio chi vain tut davent il squitsch da l'ajer. Quai chi capita eir cun ir sur il Flüela. Pü aut chi's va e main cha l'ajer paisa intuorn il morin. El schloppa, pervi cha'l squitsch dadaint il morin es tot in d'üna jada pü grond co quel intuorn il morin. Simil vai eir cun meis ponchip. El füss bod schloppà. Tenor üna butiera d'eira quai ün problem avant il Vereina. Els pomschips, ils jogurts e quai d'eira tuot schi scuflà sü. Ils morins schi scuflan sü, schloppni e alura d'eira einfach tuot adüna rot. Els jogurts veian eir uschè direct al vierchel uschè scuflà sü e sche sa vezea cha l'atezza nu nu vegn uschè jent. Il Flüela es pü privlus almain pels morins, però douvra eir pü lönch. Armon es fingià a Lavin, intant che riv pür üna mezz'ura pü tard cul auto. Meis morins schloppats. E quels d'Armon chi sun its pacific tras il tunnel sun inters ed intrats. Grazie al Verein daspö saidesch ons morins inters in Engiadina. Gustar guschna tots listess ed il pü tard cun mangiar van tot ils morins rots, cun o sainza il Vereina. Stupend, ha? Ussa savainsa finalmaing perche chi Vereina è nia viagia. Far televisiun vegn savens cumbinò cun ina massa trics. Quel savez gia vus oters, ma tar quel film chi nus mussain ussa è alura anc dei betg tot tric. Il film Kaleidoscope fascinescha buc mo, el fa termagls cun nus a co nus vesin caussas. Quei che para la fin finala aschi sempel a lev ei stau ina lavuruna. Segir inaga per Chris Kyle che va cun velo, mo era per il regissur Ben Scott. Alla davosa filmada ei lu stau la mendra. Hoz resta mo quei che nus numnan ils dominos. Which he will only do once. A quei fa el mo inaga, perquei ch'ei è ualti malsegir. Nus ston esser absolutamein pinai, a tuts seconcentrai, a lu va el anavos da leu giu. Jau hai tema d'altezia, aber schi lunsch che sun silau e mirel buc sur ils urs e mo sin quei che fetsch, lu duess quei schon funcziunar. Chris ha dumignau siu tric ed ussa resta mo pli la part segira, numnadamain da guder il film. Boah, betg leid, ha? Tocca els trics chi ch'el Chris so far. Danar. Ma ti munisch guarda d'oz faschainsa nins trics pli. I vegn ussa tot normal, pacific, a chesa cun mis velo. Jawohl. Ciao zusammen.